Tere õhtust! Reede 25. juuni Tallinna uudised alustavad. Harjumaa täiskasvanud elanikest on vaktsineeritud juba ligi 50%. Siiski eesmärk on vaktsineerida vähemalt 70% harjumaalastest. Kuidas on Tallinna kesklinnas rattaga sõita? Millises rannas tohib ja millises ei ole soovitav ujuda? Alustame aga tõsisemal teemal. Õnnetused lastega on kerged tulema, kui korraks valvsus kaotada. Eile Viimsis uppunud väikese lapse tragöödia manitseb inimesi taas suuremale tähelepanelikusele. Seegi kord ei saanud pühade ajal läbi ilma traagikata. Eile leiti Viimsis 6-aastane laps uppununa. Kui see välja arvata, möödusid jaanid seekord siiski tasakaalukamalt, kuigi väljakutseid oli rohkesti. Päästjatel oli kokku 578 väljakutset. Neist pooled olid seotud tormikahjude likvideerimisega. Need olid siis teele ja elektriliinide langenud puud. Tulekahjudele oli väljakutseid 178, neist 120 oli seotud siis tulekahjudega väljaspool hooneid. Indrek Kints tõdes, et inimeste teadlikkus on viimastel aastatel kasvanud. Selleks, et randades lastel paremini silmi peal hoida, on Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuamet juba aastaid teinud käepaela kampaaniat. Lapsele saab panna käe ümber paela, millele on lapsevanema telefoninumber peale kirjutatud. See on päris hästi meil töötanud. Me tavaliselt üks 3000 niisugust paelakest anname aasta jooksul või suve jooksul välja ja see koostöö meil päris hästi laabub. Ma arvan, et kõige tüüpilisem viga on see, et lapsevanem arvab, et tema laps on täpselt samasugune nagu tema. Samasuguse teadlikkusega, samasuguste teadmistega ja ohutundega. Nii see ju paraku ei ole. Iga õnnetus on ise moodi, aga kaks asjaolu on seal alati väga tähtsad. Aeg ja tähelepanu. Kui nüüd kaameramees vaatab korraks kõrvale ja näeb seal midagi huvitavat, siis niipea kui ta tagasi pöörab, siis mind enam vaateväljas ei ole, sest ma tegutsesin nagu laps, ma leidsin siit samast kõrvalt ühe kännu ja tulin siia. Aga laps on palju vilkam kui mina. See tähendab, et seniga, kuni teil ei ole äppi, mis ütleb, et teie laps on otseses hädaohus, on teie äppiks need samad kaks silma. Tallinna kesklinnas oodatakse pikki silmisuviste jalgrattaradade valmimist. Lähipäevil alustataksegi nende teede mahamärkimisega eesmärgiks ratturite liikumisvõimalusi oluliselt parandada. Teie jalgratturina, kas teie meelest on Tallinnas piisavalt mugavad teed, et jalgrattaga siin mugavalt ja ohutult liigelda? Üldiselt küll. Kõik päev jõudin jälgi. Tähest on normaalne tarugi, Aga kesklinnas kindlasti ei ole rahul. Et siin Pirita teel on mugav, aga kui kesklinna lähete, siis seal ei ole? Mina saan hakkama, sest ma annan autodel alati teed. Isegi kui minul on eesõigus, sest võib alla jääda. Isegi kui sul on eesõigus. Aga mis võiks paremini olla? Ja jalgratta teed. Nii lihtne see ongi. Eks kesklinna suubub ikka kõige rohkem jalgrattaga liikujaid ja näiteks siin Gonsiori tänaval on neil juba päris head tingimused. Aga hiljemalt augusti alguseks peaks igal pool Tallinna kesklinnas olema jalgrattaga mugav sõita. Nimelt hakatakse viimaks teostama kaua oodatud plaani jalgrattateede markeerimist südalinnas. Parkimiskohtade arvelt on punase teekate värviga juba märgistatud jalgrattatee Kaarli puiesteel linnavalitsuse ees. Plaan on sarnaselt nüüd märgistada rattateid ka Narva maanteel, Petrooliumi tänaval, Merepuiesteel, Pärnu maanteel, Gonsiori tänaval ja Estonia puiesteel. Kui ilmad seda lubavad, sest siin on suur osa ka ilmal, nimelt kui vihm sajab, siis joonimistöid paraku teha ei ole võimalik, aga kindlasti meie eesmärk on suvega jõuda võimalikult kiiresti ühele poole, selleks et augustikuu oleks juba see kuu, kus me keskendume kooli ümbruse ülekäiguradade märgistamisele. Kogu plaan peaks samhaaval täidetud saama umbes kuu jooksul ning siis on kesklinnas 3,8 kilomeetrit ajutisi rattateid juures. Muusias värv, millega neid rattateid markeeritakse, loob krobelise pinnase, millel ratturid ei libise ka mitte vihmase ilmaga. Jaanipeod on selja taga ja vaktsineerimine Tallinnas jätkub. Tõsi, mõnes kohas antakse vaktsiini edaspidi vaid teist korda saavatele inimestele. Praegu läheneb vaktsineeritute arv Tallinnas juba poolele linnaelanikest. Suve lõpuks on aga seatud siht 70% peale.
COVID-viiruse olukord on Eestis muutunud kollasest roheliseks. Nakatunude suhtarv kahe nädala kohta on langenud alla 50. Vaktsineeritute osakaal on Tallinnas lähenemas 50. Täielikult vaktsineerituid on Eestis üle 405 000 ja osaliselt on kaitse üle 142 000 inimesel. Sellegi poolest tuleb veel suve jooksul pingutada, et sügisel vältida uut lainet. Ma võin öelda, et Harjumaal on meil vaktsineeritud juba 48%+ elanikkonnast täiskasvanud inimesi ja see on päris hea näitaja praegu. Meie püstitasime eesmärki 70%. See 70% ei ole kahjuks selline väga kergesti kättesaadav number, eriti suveperioodil. Vaatamata sellele me planeerime vaktsineerida edasi ja suurvaktsineerimiskeskused töötavad. Alates järgmisest nädalast me süstime kajas teise doose. Nii et 6 nädalat on meil pikk protsess veel ees. Tallinn on juba vaktsineerimist toetanud 100 000 euroga ja on valmis veelgi toetama, kuigi see peaks olema valitsuse ülesanne. Paraku pole vaktsineerimise tempo arusaadavatel põhjustel enam sama. Siis, kui oli palju soovijaid, siis ei olnud vaktsiine ja oli pikk järjekord. Nüüd vaktsiin on olemas, ka ajalist ressurssi on pakkuda, aga inimesi ei ole. Ja see on ka täitsa aru saada, inimesed puhkavad, suvi on käes. Seega muidugi on väga küsitav, miks esialgu meil ei olnud võimalus pakkuda vaktsiini kõigile, kes seda soovis, kui oli esimene vaktsineerimise etapp. Teine küsimus seisneb selles, et miks me ei alustanud riigi tasandil kampaaniat, mis tooks inimesi kasuval. Jääb üle vaid loota, et Tallinna üleskutsele piisavalt inimesi reageerib, et mitte sügisel taas lõhkise küna ees olla. Birgitta festival pakub pärast 2 aasta pikkust ootamist taas imelisi elamusi. Seda 6. 14. augustini, mil publiku ette jõuavad eelmisel aastal ära jäänud mõjuvõimsad muusikalavastused. Teos, mis aastase viivitusega Birgitta festivalil esmakordselt Eesti publiku ette jõuab, on Neeme kuninga Krasnojärski riiklikus ooperi ja balletiteatris lavastatud Tšaikovski ooperi Jevgeni Onegin. Neeme kuninga sõnul teeb teose lavastamine autori kodumaal kogu lavastamisprotsessi teissuguseks. Oli suur vastutus ühelt poolt, aga teiselt poolt ka võib-olla sellesse etendusse suutsime me viia koos kunstniku Anna Kontek ja Ervi Nõunapuuga sellist skandinaavialikku dimensiooni või disaini. Nad on hästi kontsentreeritud, see etendus ei ole üle kuhjatud liigsete detailidega ja on tõepoolest püütud kontsentreeruda just nimelt tegelastele ja nende hingeelule. Spetsiaalselt festivali jaoks saab aga valmis Giacomo Puccini ooperõde Angelica, lavastajaks festivali kunstiline juht Mitri Bertmann ja kunstnikuks Eneli Semper. Väga eriline saab olema ka itaallaste tantsutruppi No Gravity etendus Leonardo. See baseerub siis Leonardo da Vinci maalidel. Tal ei ole nagu sellist läbivat narratiivi. Need on sellised kujutluspildid siis geeniuse maalidele tuginedes. Ja tantsijad liiguvad seal laval niimoodi, et just kui nad lendavad, nad eiravad gravitatsiooni. Programmi on kokku panud eelmisel aastal festivali uueks kunstiliseks juhiks saanud Mitri Bertmann, kes festivali algataja Eeri Klassi sõbra ja mõttekaaslasena jätkab kindlasti klassi suundasid. No, ma arvan, et Eeri Klass on selline maamärk, et kindlasti tema mõju sellele festivalile jääbki kestma ja ma arvan, et see ongi õige. Et eks me tegelikult seda festivali korraldades alati mõtleme Eerile ja mõtleme sellele ideele, miks just seal Pirita kloostris ja miks just muusikateatri festival, sest Eeri Klassi oli väga žanraliselt mitmekesine loominguline isiksus ja ta ei teinud lihtsalt ooperifestivali, vaid ta tahtis pakkuda erinevaid muusikateatri lavastusi. Müügil on tulnud ka lisapiletid festivalile, kuid pidevalt muutuvate piirangute tõttu on soovitus vahetult enne teatrikülastust üle vaadata kehtivad teatrikülastamisnõuded. Kus võib ja kus ei tohi ujuda? Kahjuks vuhab tänaseks sinivetikas Harkujärves ja Stroomirannas on olnud päevi, mil vette ei soovitata minna. Julgelt võib aga ujuda Pirita, Pikakari ja Kakumäe rannas.
Ilmad on kuumad olnud ja teadupärast on just soojus see, mis meie suplusvee kvaliteedi rikub. No herra, kuidas ilm on? Ujumas olete... Väga hea on. Ujumas olete käinud? Super, super. No aga siin lehvib lilla lips, ütleb, et vees on reostus. No on, aga no, pead ei pea vee alla panema. Et miskit pole teha, kui nii palav on, siis tuleb ära käia. Loomulikult, loomulikult. Aga teie käisite? Jaa. Ja samamoodi ei karda? Jaa, ei karda. Soe vesi, väga hea. Siiski Harkujärvel lehvib lilla lipp, millega sellest aastast tähistatakse veereostust. Näiteks antud juhul Harkujärves on vohamas sinivetikas. Siin on meil sinivetikas. Juba? Jaa, juba, sest Harkujärv on väga soe ja siin hakkavad päris kiiresti need vetikad kasvama. No mida see lilla lipp inimestele peaks ütlema? See tähendab seda, et me ei soovita ujuda, et see võib teinekord tekitada sümptomeid, et eriti on ohustatud just väiksemad lapsed ja vanemad inimesed. Et kui see vesi läheb suhu, siis võib tekida gripitaolised sümptomid. Kui muidu on Tallinna mererandades vee kvaliteet väga hea, siis Troomirand on erand, kuigi linnaosavanem puhkajaid julgustab. Inimestele saame julgustuseks öelda, et me saime just värske terviseameti vee analüüsi kätte ja... Vaatamata pessimistide mingitele prognoosidele on ta täitsa puhas. Et see teeb südame nagu kergeks, et saab öelda niimoodi, et tõesti praegu on hästi palju inimesi rannas ja et vesi on puhas. No Peeter Järvelaid just ütles mulle, et Stroomi rannas on kõik korras, et kas ta eksib? Põhimõtteliselt ta ei eksi viimaste proovide osas. Praegu hetkel teie poole Stroomi rannas eelmise nädala seisuga nad olid täiesti korras. Et loodame, et see aasta läheb nagu paremaks. Aga hoiatus me ikkagi ansime, et inimesed vaataksid tähelepanelikult. Täiesti julgelt võib ujuda Pirita Pikakari ja Kakumäe rannas. Eestimaa suvi pakub meile nädalavahetusel nii päikest kui vihma. Eeloleval ööl on pilves selgemistega ilm, vahete vahel sajab vihma, puhub läänekaare tuul 2-6 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 16-18 graadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma, puhub läänekaare tuul 3-8 meetrit sekundis, õhutemperatuur 23-25 graadi. Ööl vastu pühapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur 13-15 graadi. Pühapäeva päeval vähese vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma. Puhub läänekaare tuul 4-8 puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 20-23 graadi. Esmaspäeva öösel vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 14-16 graadi. Esmaspäeva päeval on päikesepaisteline. Puhub loode ja läänetuul 3-8 puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuuri on oodata 21-23 graadi. Tallinna uudised reedel 25. juunil lõpetavad ja suunduvad suvepuhkusele. Kohtume teiega taas 2. augustil, seniks ilusat ja turvalist suve teile kõigile ja rõõmsat nädalavahetust.